Ҭенгиз Доӷәызиеи Лиана Марӷьиеи ԥшьҩык ахшара рааӡоит. Инхоит акыр шықәса раԥхьа иргылаз аҩнаҟны, уи иажәуп, аремонт амаӡам, аҭагылазаашьа акырӡа иуадаҩуп. Амш цәгьақәа раан ахыб аӡы кылсуеит, аҭыӡқәеи адашьмеи ацәаакыра ибжьнаххьеит. Аҩбатәи аихагылаҟны аҟазаара ашәарҭара ацуп. Ақәыршҩы ианауа ахәыҷқәа ҳзышьҭаҵаӡом, абрахь апервый етаж иаҳгоит, убра ишьҭаҳҵоит. Иаажәбо зегьы абра абас, абри атечение анаауа еиԥш аӡы леины ицоит. Зехьынџьара икылсуеит. Почти 90 лет ахыҵуеит аҩны ду, ахыбра рымԥсахӡац, ҳалымшеит ааҵара. Сара заҵәык соуп аус зуа. Иара ижәбоит, игәабзиара иҽеиӡам, зныкым, ҩынтәым, уажәы авариа дзықәшәаз перелом позвоночника. Актәи аихагылаҿоуп аҭаацәа еиҳарак аамҭа ахьырхырго, аха араагьы аҭагылазаашьа ҽеим, ауадақәа ацәаакыра рыҩноуп. Ақәа анауа абас, метрак уҳәома, аӡы ҵалоит, абра аӡы ҩналоит, аха аӡы аныҩнала идәылаҳгагәышьоит, иааҳҵои? Хыхь акәзар уздәылгом, аха ара идәылызгоит. Астенкақәа ирывҵалан абра, абас аҽырҳа аӡы ҩналоит астенкақәа рыла. Абарҵа иахьықәнаҭәо азыҳәан, абас иавҵакәкәаны арахь иҩналоит. Асырость, афҩы ҩноуп, ахәыҷқәа ргәабзиара аӡынра есқьынгьы абольницақәа рахь ҳныҟәоит, избанзар асырость ауп. Аҭаацәа изларылшо ала ауҭраҭыхи ашәыри ҟарҵоит, аԥшәмаԥҳәыс лажәақәа рыла ахәыҷқәа ақыҭанхамҩаҿы ирыцхраауеит. Карпыжә каҳҵоит, раса хәыҷык ҳамоуп, абри еизаҳгоит, иаҳҭиуеит. Ауҭраҭых каҳҵоит, аҟаб каҳҵоит, убас иаҳҭиуеит. Нас сара абра Аҟәа аус зуеит, сцоит, саауеит, сеидру, убас ҳхы ныҟәаҳгоит. Аҟәантәи иҳауеит апособие. Ахәыҷқәа зегьы ҳаидгылоит, дара аӡӷабцәа аҩноума, гәароума, зегьы дара ирбоит. Шықәсык ҩымз ихыҵуан ахәыҷы аусура санҭыҵыз, зда ԥсыхәа ҟамлеит, иара игәабзиара ҽеимызт. Сара аусура санҭыҵуа, дара ирбоит, ажәа рхьоит, арахә, ашәахә хәыҷы дара дырбоит, рашьа хәыҷы. Абас ҳаицхыраауеит. Дара роуп исывагылоу, мамзар схала исахәаӡомызт схәыҷқәа. Ахәыҷқәа Мықәтәи ашкол ахь иныҟәоит, аӡӷабцәа аспорт рыцааиуеит, аихьӡара бзиақәа аадырԥшуеит. Аҵара шықәс ҿыц азы, аҵаҩцәа реиқәыршәаразы аҭаацәа агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ацхыраара рнаҭоит. Дзиудо иалоуп аӡӷабцәа, уже шықәсык аараҵуеит, актәи аҭыԥ ргеит, аҩбатәи, сеидру, абас ицоит, иаауеит, нас, иалоуп адзиудо, самбо ҳәа иоуп. Ашкол аҟны арҵаҩы даауеит, дирҵоит, нас игоит Гагра, Пицунда ицахьеит, актәи аҭыԥқәа ааргоит уажәы азыҳәан, нас иаауа сыздырам, аха. Ацхыраара сансылымшо уажә ҳазҭагылоу сыԥшәма ичымазара Кьаразаагьы ҳшәыцхраауеит рҳәеит, ишәзеилаҳҳәоит рҳәеит, аканцеляр есышықәса иҳацхраауеит ду. Ҳшәыцвагылоит, ҳшәыцхраауеит рҳәеит, ашкол азы шәеибаҳҭоит рҳәеит. Ари аҩны аҭагылазаашьа аиӷьтәра мамзаргьы аҿыц аргылара аҭаацәа рхала рымч ақәхаӡом, убри аҟнытә адгылара иаҳәоит. Очамчыра ҳаан шықәсык аԥхьа сара сызшәыцхрааӡом иҳәеит, шәара Аҟәа шәҭагалоуп иҳәеит, ду ацхыраара ҳаз арантәи акы сызшәыҭаӡом ҳәа ҳаиҳәеит аглава администрациа. Шәҟәы аласҵеит, раԥхьаӡа ианаласҵаз, 2018 году иалаҳҵеит абри обеспечение жилья ҳәа ицәырҵыз апрограмма ааны. Ианалаҳҵа еизаҳгеит, иара Ромео Черкезиа иҟны иаласҵан, идикылеит. Сара ус ҳамҳәаӡеит, ҳара абри Аҟәа уаҭахк сзаашәхәа, ма ҩнык сзаашәхәа. Ишәылшозар, абра ҳахьоу ақыҭара цхыраара ҳашәҭозар, ҳақәшаҳаҭуп, ара ҳара ақыҭара кажьны џьаргьы ацара сҭахӡам. Уажәы агород аан сара сзынхом, ԥшьҩык ахәыҷқәа ҳара ҳуҭраҭых каҳҵоит, ҳарбзаик ҟаҳҵоит, ҳхы убас иныҟәаҳгоит ду. Идикылеит, дақәшаҳаҭхеит, сцеит абыржәы ҩ-хымз раԥхьа. Очередь шәазыԥшы иҳәеит, макьана шәаҵанакӡом ҳәа, абыржәы абыржәраанӡа аҳәара даҿуп. Сеидру, акы ҳацхраауама, егьсыздырам. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра ахь ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа ашәҟәқәа нарышьҭуеит. Урҭ рхыԥхьаӡара 400 рҟынӡа инаӡоит. Зегь ацхыраара еицрыҭара алшара ыҟаӡам, апрограмма шықәсык ахь 60 миллион мааҭ роуп иазоужьу. Убри аҟнытә ари аҭаацәарагьы ацхыраара иаарласны рыҭаразы алыршахаӡом. Ашықәс ианамаданы афинанстә цхыраара амоуп 60 миллион. Сынтәа 2014 шықәса рзы ҳрыхәаԥшуеит. ҳахәаԥшит 60 арзаҳалқәа. Хаҭала иаҳҳәозар, сынтәа ҳрыхәаԥшит актәи агруппа инвалидность змоу аҭаацәара, аҩбатәи акатегориа ахәыҷы аинвалид зааӡо, ахԥатәи акатегориа ани аби ада иааӡо ахәыҷқәа, насгьы хәҩык иреиҳаны ахшара зааӡо аҭаацәара раԥхьа иргыланы. Хаҭала ҳалацәажәозар, Даӷәызиа Ҭенгиз Ҭамаз-иԥа ирзаҳал, уи даҵанакуеит акатегориа ԥшьҩык ахшара зааӡо. Уи сынтәала аилыргара акомиссиа еилдмыргаӡеит арзаҳал, избанзар категориала ҳзымнеиӡеит. Ԥшьҩык ахәыҷқәа зааӡо аҭаацәара 70 иреиҳаны иҟоуп арзаҳалқәа ҳминистерстваҿы. Иара убас хҩык ахәыҷқәа зааӡо 200 иреиҳаны арзаҳалқәа шьҭоуп ҳминистерстваҿы. Ирацәоуп ацхыраара зҭаху. Афинанстә цхыраара шыхәыҷу ала, зегьы ҳарзрыцхрааӡом шықәсык иалагӡаны. Аҭаацәа агәыӷра рымоуп аԥхьаҟа ацхыраарада иаанхаӡом ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.